Муркаш тӑрӑхӗнчи чӑх-чӗп фабрикине 1968-мӗш ҫулта Кураккассинче уҫнӑ. Ахальтен мар. Ял тӑрӑхӗ чукун ҫултан та, тимӗр лаша ҫӳрекен ҫул-йӗртен тата пысӑк заводсенчен те аякра вырнаҫнӑ. Предприяти тӗллевӗ – таса та уҫӑ сывлӑшра паха та усӑллӑ ҫӑмартасем туса илесси. Елена Николаева фабрикӑра 25 ҫул тӑрӑшать. Ӗҫлеме халӗ унчченхинчен чылай ҫӑмӑлраххине палӑртать вӑл. Кивелнӗ техникӑна ҫӗнӗ йышшипе улӑштарни пулас ҫитӗнӳсен никӗсӗ тесе шутлать. Ӗҫӗ ҫӑмӑлланнӑ. Малтан йывӑрччӗ, конечно. Халь технологи совсем урӑх. Цехӗсем ҫӗнӗ цех пырнӑ веҫех ҫӗнӗ оборудование. Ҫӑмартисене пуҫтарма ҫӑмӑл, таса цехсенче. Вот поголовье пысӑкка. Ӗҫлеме килӗшет. Фабрика тытӑмӗнче паян 18 производство цехӗ. Вӗсенче 198 ҫын ӗҫлет. Владислав Соловьев та вӗсен йышӗнче. Тӑван тӑрӑхран аякка каймасӑр тупӑш илме май пурришӗн чунтан савӑнать вӑл. Эпӗ ҫӳретӗп Шашкартан. Пирӗн ялта кунта ӗҫлекен пӗр 27 ҫын, 28 ҫын пулӗ. Хӗрарӑмсем пур, мужиксем пур, тракторист пур тоже кунта ӗҫлет. Вӑл давно ӗҫлет, нумайӑн кунта. Операторсем тоже ҫамрӑксем пур, тоже ӗҫлеҫҫӗ кунта. Ял хуҫалӑх предприятийӗнче Голландири ҫӑмарта тӑвакан ӑратлӑ чӑхсем ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсем тӳсӗмлӗхӗпе, ҫӑмарта нумай тунипе палӑраҫҫӗ. Хӗле хатӗрленнӗ май фабрикӑра производство пӳлӗмӗсене тӗплӗ юсаҫҫӗ, паха тырӑ хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, Муркаш ҫӑмарти пирки паян Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра, ҫавӑн пекех Казахстанра тата Беларуҫре аван пӗлеҫҫӗ. Хамӑр енчи шкулсемпе ача пахчисем уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Фабрикӑн истори питӗ пысӑк, Муркаш район истори пекех. Ҫак пирӗн Муркаш район ял хуҫалӑх отраслӗшӗн питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать вӑл. Чӑннипех те пысӑк предприятисенчен пӗри. Юлашки ҫулсенче хӑйсем туса илнӗ таварне икӗ хут таран, почти икӗ хут таран ӳстерме пултарчӗҫ вӗсем. Ку паллӑ ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ инвестор ҫакӑнта килнӗ хыҫҫӑн нумай укҫа-тенкӗ уйӑрать ҫак производство площадьсене пысӑклатасси пирки, производствӑна аталантарасси пирки. Ҫавӑн пекех кунта питӗ туслӑ коллектив ӗҫлет кунта. Хуҫалӑх производствӑна аталантарса пынӑ май ҫӑмарта шутне те ҫулсерен ӳстерет. 5 ҫул каялла 60 миллион ытларах туса илнӗ пулсан, пӗлтӗр 2 хут нумайрах. Кӑҫалхи ҫула та лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлесшӗн. Пурӗ 128 миллион ҫӑмарта тиесе ӑсатасшӑн. Фабрика хӑвачӗ иксӗлми. Ҫавӑнпа та малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин фабрикӑра тӑрӑшакансене саламланӑ май малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме, ҫынсене паха ҫимӗҫпе савӑнтарма ҫирӗп сывлӑх тата ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.